busharong no birma no klaisa nugai dinang ba mogza Like hambai maro joto sini media friends no ini seng haino hai 12 Ramchandrogat constituency wo like chukja ya nukhung no khanima no puila ke seng Pachim kunjaban VC wo seng thangka under 12 Ramchandrogat constituency wo no ADC ni klayo aro condolence ni bagai blai nukhung chukya boskang ni salok paikdin pore bon condolence rok tongo nogo thijamani ke borok no seng financially seng chubai manka blai ke khatong thokka kai boni pore haino hai seng Jalai Twisa tini no thasingo no seng taisa thangjauka aro bo haino hai condolence no blai nukhung chukya borok no bo seng je chuktui financially support seng ri phaika tabo haino hai seng Ratanpur VC ni andaro khopjago ward number 3 para ka boro jamira o jaga bo haino hai seng khnaka kisudin sekang o nukhungo bo thijaka kai seng saimangkha nukhungni poribar rok blai ke chukjaya wono tongo kai borok no bo seng je manti chuba chu kisa khlailai hni no seng tini mairum rok kisa chuba lai financially kisa chuba nan bagi phaikya hambai maro especially tini hai obo hai jorao support thaipaimani bagi sini VC ni chairman sini takhok pranab blai ke dofani bagi samong khlai tongja jawo tebo hambai maro sini takhok dananjoy bobo blai ke sakthari Pachim kunjaban ni simi pura right from today beginning ni simi bosmai tongino chuba su khlai tongja jawo tebo hambai maro sini takhok bonobir oba haikeno parani VC ni members rok botong sini logi leaders rok tongo norok yango nukhna borok elakano tuiduli tongo borok inform khaino sengtinoro phaiman kha tai oba haikeno seng I think chuba laina nang haisi ganang to tibra sarok ni bisingo asuk kebo gri jano kintu khoksa khoknei je chukti seng chuba laiman bisingtui kebo ni pojano jodi taisa seng rujulai halka khaiman kha obono sini tongthokmung buba grabo obono sono furungo buba grabo nayo obono kabo haike buskang ni salo sengte kaisete kaiseno yak manjulai chubalai mangkhangkai tibra sarok ni jengjal taisa komi wan hne ang khakhayo teibo hambai maro lukorok no obo haikeno norok bo jani jani elakao parao nijini jaiti gusti yafano kebo jodi obo hai jengjalo klaijak ba chuba jorok nangkhangkai sung jotono buskang ngago klai kisa je sini chukti ni bisingtei yesi chukbai phano sung chubalai mangkhangkai I think tebo tibra sarok aguk naita hambai